Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah lơ 31 blan 3 thŭn 2022. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ kâo pơtruh kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai lu mơnuih dŏ nge ngo hăng tơlơi bruă ơi khua Kơk Ksor. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah đơđa tơlơi pơhiăp laih tă tăn, laih pơhiăp laih ơi khua ƀu kiaŏ tui gah Mi, ƀiădah anŭn kiaŏ tui gah Itali. Tui mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ rơđah, tui brơi ƀing ih nao hăng hơdră rơđah hloh dơ̆ng kâo kiăng ră ruai brơi ƀing. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn lu mơnuih dŏ nge ngo bruă ơi khua Kơk Ksor. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah amăng ƀơi čar Mi dih, wơ̆t hăng čar Việt Nam, wơ̆t hăng čar Kur, čar Thái, ăt dŏ hil nik kơ ơi khua Kơk Ksor. Ƀing ñu laĭ ơi khua Kơk Ksor mă bruă ƀu djơ̆ hơdră ôh, laih anŭn ƀu kiaŏ tui Mi ôh, laih anŭn kiaŏ tui gah Europe, laih anŭn kơnang kơ gih gah Itali. Tui mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah brơi ƀing ih thâo mĭn tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih pô, laih hloh hloh ƀing ih hiăp, hiư̆m pă thâo hmâo tơlơi geh găl. Anăm ƀing ih đah taha laih hiăp ča ôh. Yua ih ƀuh laih ơi khua Kơk Ksor, ñu hmâo pơsăn drơi jăn kơ ñu pô, laih ñu hmâo mă bruă, laih anŭn kiăng hmâo tơlơi rơngai. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah gơ̆ ƀu hmâo lĕ ƀu hmâo kơnang kơ čar Mi. Tơdah gơ̆ hmâo kơnang čar Mi, hiư̆m pă gơ̆ thâo dŏ pơ čar Mi lĕ? Laih anŭn dơ̆ng, hiư̆m pă ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta, đuaĭ nao pơ čar Kur, đuaĭ nao pơ čar Thái, thâo ƀuh čar Mi lĕ? Tui mơ̆n lu mơnuih dŏ lăm čar Thái, čăm ƀuah ơi khua Kơk Ksor. Lĕ ơi khua Kơk Ksor gơ̆ lĕ ƀu thâo phe pho, laih mă bruă ƀu djơ̆, laih anŭn kiaŏ tui Itali, ƀu kơnang ôh Mi. Tui mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, yua kơ ƀing ih ƀu thâo hluh mơ̆ng pă kơđi lŏn čar ñu nao, laih pơpă kơđi lŏn čar ñu dŏ. Tui anŭn mơ̆n ƀing ih hiăp hăng tơlơi ƀu djơ̆ geh găl ôh. Tơdah tui ƀing ih ƀuh, ƀiădah thŭn 2001, thŭn 2004, thŭn 2008, laih truh kơ thŭn 2014. Ih ƀuh lĕ, hiư̆m pă tơlơi dưi ơi khua Kơk Ksor hmâo djru ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Laih anŭn ơi khua Kơk Ksor, ñu jing sa čô ama kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu sai pơjeh djăp anih anŏk. Samơ̆ mông ñu sai pơjeh, ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta hiăp iâu kơ gơ̆ ơi khua. Laih truh pơ mông ƀuh tơlơi rŭng răng, samơ̆ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta iâu kơ gơ̆ Kơk. Laih anŭn iâu kơ gơ̆ laih jing sa čô mơnuih ngă soh. Tui mơ̆n ơ met wa, brơi ƀing ih mĭn kơñăm glaĭ bruă ơi khua ñu hmâo ngă brơi kơ abih bang ƀing ta. Wơ̆t hăng gah mông anai đưm đă đă hlâo dih ta hmâo ƀuh ơi khua gir mă bruă kơ ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ñu dưi pơklaih ƀing mơnuih mơ̆ng čar Kur. Ñu dưi pơklaih mơ̆ng mơnuih ƀing dŏ tơnap tap. Laih anŭn ñu dưi pơkĕ hrŏm UN. Laih anŭn dưi djru ană Jrai ƀai, ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, lu mơnuih lĕ dŏ nge ngo, laih hil nik kơ gơ̆. Yua kiaŏ tui Itali yơh, yua anŭn yơh ƀu hmâo lŏn čar. Kiaŏ tui Mi kah hmâo tơlơi dưi. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Mi, ta ăt kơnang mơ̆n. Itali, ơi khua ăt kơnang mơ̆n. Prăng, ơi khua ăt kơnang mơ̆n. Pơ arăng lĕ pơya Liên Hiệp Quốc. Liên Hiệp Quốc UN mơ̆ng pă lĕ ñu tơbiă lĕ, mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng, laih mơ̆ng Europe pơgơ̆r. Tui anŭn mơ̆n, wơ̆t hăng lŏn čar kơ ƀing ta. Ƀing ih ƀuh mông anai, ƀiădah mă glaĭ lŏn čar ta, ƀu hmâo amuñ ôh met wa ayŏng adơi ah. Yua kơ tơlơi mĭn kơ ƀing ta đôč lĕ amuñ. Yua tơlơi mĭn kơ ƀing ta đôč lĕ na tañ, samơ̆ bruă kơđi lŏn čar ƀu hmâo tañ ôh. Ƀiădah tơdah ih thâo krăn, ih kiăng mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ih, ih khŏm pơsăn drơi jăn pran jua kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih kiăng hmâo glaĭ tơlơi dưi kơ ƀing ih, ƀing ih mă bruă khŏm hơtai, khŏm pơsăn drơi jăn pran jua kơ ƀing ih, khŏm tơgŭ đĭ, laih khŏm hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi kơhnăk, anŭn ƀing ih mă bruă tơlơi djơ̆ geh găl. Anăm ƀing ih ñik kơ tơdruă laih mă bruă. Anŭn anăm kơ ƀing ih lăng laih ñik kơ bruă ơi khua Kơk Ksor đơi ôh. Yua kơ bruă ƀing ta ngă rơbat tơlơi pơanăp. Yua ta aka ƀu dưi hmâo tơlơi dưi hrup hăng ơi khua Kơk Ksor ƀing ta ôh. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih thâo hluh kơ bruă ƀing ta ngă. Đưm đă ră hlâo adih, ơi khua Abraham Ênuôl, ñu lĕ khua phun rô. Ñu dưi pơklaih ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih dưi truh pơ čar Mi, than kơ ñu pô. Laih truh pơ čar Prăng, truh pơ čar Canada. Samơ̆ rơnŭk ơi khua Kơk Ksor hiư̆m pă lĕ? Tui kâo ƀuh, tŏ mơ̆ng 2001, 2000, laih 2001, 2003, 2004, truh pơ 2008. Ƀing ană Jrai ƀai ta đuaĭ pơ čar Kur. Mơ̆n đôč, ƀiădah dưi tơbiă pơ čar rơngiao. Yua dah ơi khua Kơk Ksor ñu hmâo mơnuih djru ñu. Tui anŭn mơ̆n, păt glaĭ dơ̆ng, lu mơnuih lĕ, yua ƀing khua kơ ƀing ta mă bruă ƀu kơnang kơ Mi. Tui anŭn, ƀiădah ƀing ih pơmĭn soh. Soh hơget lĕ črăn anai lĕ? Yua dah, tơdah ƀing ƀu hmâo mơnuih sa čô dưi mŭt ih lăm čar hơgŭm, čar quốc tế, ƀiădah UN. Hiư̆m pă lĕ ih thâo mŭt amăng anŭn laih anŭn ih hmâo pơhiăp, dưi pơhiăp hăng arăng lĕ? Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Laih tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, ƀing ană Jrai ƀai, wơ̆t ană Đê kơ ƀing ta abih bang, laih anŭn ană Đêga kơ ƀing ta. Tơlơi kơƀah. Biă mơ̆ng tơlơi kơƀah yơh, tơlơi hiăp ča. Biă mơ̆ng tơlơi hiăp ča yơh, tơlơi rŭng răng kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Kiăng ngă bruă met wa ayŏng adơi kơ mơi ƀing ta, tơlơi rơngot hning, laih tơlơi tah tai. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah kâo hmư̆ gah tơpul wa Ama Čăm hmâo hlâo adih ñu hiăp hrŏm kâo. Ƀiădah kâo ƀu hmâo laĭ ôh kơ wa Ama Čăm, ƀiădah hăng laĭ pơthâo kơ ƀing tơpul ñu dŏ lăm anŏ čar Thái, čar Kur, wơ̆t abih bang čar Việt Nam. Lu čăm ƀuah kơ ơi khua Kơk Ksor. Yua ñu laĭ ơi khua Kơk Ksor mă bruă ƀu kơnang Mi Prăng ôh. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, tơdah tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih, brơi ƀing ih mĭn glaĭ. Tơdah ƀu hmâo ơi khua Kơk Ksor, hiư̆m pă thâo hmâo tơlơi truh, laih tơlơi ur krao, laih 2001, 2004, laih truh pơ 2008. Laih ƀu hmâo ơi khua Kơk Ksor, hiư̆m pă ƀing gŏp ta dưi truh pơ čar Mi, ƀiădah truh pơ čar Canada mơ̆n hă? Tui anŭn mơ̆n, mơ̆ng ih dŏ pơ ƀôn sang adih, hrup hăng ơi khua Kơk Ksor, tơdah ñu hiăp trŭn bruă. Tui anŭn mơ̆n ƀing ih lĕ, ƀing ih ăt khăp lŏn čar kơ ƀing ih pô mơ̆n. Samơ̆ bruă ngă kơ ƀing ih, samơ̆ mơ̆ng anai ih pơal kơ gơ̆. Yua ƀai jai yơh ƀing gơ̆ djai, gơ̆ djai ră anai, samơ̆ ih pơal năm tam yơh. Laih anŭn bruă ƀing ih ngă tơm, ngă tui tơlơi phiăn kơ ƀing ih mơ̆n. Laih, tui anŭn mơ̆n, yua truh kơ tơlơi sang hră. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi tơlơi kơƀah kơ ƀing ta, sang hră, brơi ƀing ta hiăp thâo ruah. Laih hloh hloh ta hiăp, laih ta ruah mă, hloh hloh ta pơhiăp. Anăm ƀing ta pơhiăp yua ča ôh. Laih anŭn, kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang ƀing ta met wa, laih dŏ čar Mi, laih dŏ čar Thái. Tui anŭn, brơi thâo gum gŏp, laih brơi thâo khăp tơdruă, anăm klah kơnung pha djuai ôh. Tui anŭn mơ̆n ƀing ih laĭ Yuan. Yuan iâu ƀing ta dân tộc thiểu số, samơ̆ mơ̆ng anai ƀing ih ăt iâu kơ ƀing ta pơkah phung pha djuai mơ̆n met wa ayŏng adơi. Laih anŭn pơal laih ơi khua kơ ƀing ta mă bruă. Laih kiaŏ tui Itali, kiaŏ tui Europe, ƀu hmâo kiaŏ tui Mi ôh. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih mŭt dŏ lăm čar hơgŭm Mi, ƀing ih ăt thâo mơ̆n. Ƀu djơ̆ ta ƀu hmâo lĕ kiaŏ tui, ƀu hmâo lĕ ƀu kiaŏ tui Mi ôh. Ta kiaŏ tui, bơ ơi khua kơ pơgăr, laih anŭn Democrat. Democrat anŭn lĕ đảng Dân Chủ, bơ gŏp ta dơ̆ng đảng Cộng Hòa. Ƀiădah gah wa Nay Rong, ƀiădah gah Y Mut, wa Y Mut Mlô, ƀiădah gah Y Duin Ƀôn Dap, ƀiădah gah Y na, gah na, wa Y Hin Niê. Ăt dŏ pơ čar Mi, ăt dŏ mă bruă hăng pơtrŭt kơnuk kơna čar Mi mơ̆n. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, brơi ƀing ih thâo hluh, brơi ƀing ih thâo răng tơlơi bah hiăp kơ ƀing ih, anăm ôh ngă tơlơi bah jơlah kơ ƀing ih, ngă rŭng răng pran jua adơi ayŏng met wa. Anăm yua mơ̆ng bah kơ ƀing ih ôh, ngă tơdruă laih hăng tơlơi ƀu hiam klă brơi kơ rơngot hning kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo anai, brơi ƀing ih kơnăl. Anăm ñik ñak, ƀiădah anăm ngă lŏm ta hăng tơlơi rŭng răng kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Bruă kơ ƀing ta mơ̆ng anai, ƀiădah laih hmâo tơlơi kơhnâo tơgŭ đĭ bĕ. Laih anŭn laih hmâo tơlơi rơđah, brơi pơđah bĕ bruă arăng ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta lăm čar Dăp Ngư kơ pơ plơi Tring, laih anŭn pơ tỉnh ta dih. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta klah kơnung pha djuai. Laih anăm ƀing ta ngă sat, ră ruai sat kơ khua ƀing ta ôh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo anai, brơi ƀing ih thâo gir run mă bruă, anăm ñik ñak kơ bruă ƀing khua ta nao ôh. Tơdah ta thâo, laih tŏ tui ƀing gơ̆, brơi ƀing ta gir pơtrŭt brơi ƀing gŏp ta mă bruă hăng djơ̆ tơlơi phiăn quốc tế, laih djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ arăng, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Anăm ñik ôh, ƀing gŏp ta đa lĕ nao pơ čar Prăng, laih ƀu kơnang čar Mi. Anăm ñik ôh, đa lĕ nao čar Mi, ƀu kơnang Europe. Samơ̆ tơlơi kơđi čar ƀing ta, ƀing ta ka ƀu thâo ôh. Ta ñŭ ia, ka ƀu truh pơ atur ia ôh, ta ñŭ ia, kơnơ̆ng ta dŏng mă hăng ngŏ đôč, samơ̆ ta dŏ dưi hiăp tơ ayŏng met wa. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơtă mông anai, brơi ƀing ih ñŭ ia jơlăm. Brơi ƀing ih ngă pran jua ih kơtang, brơi pran jua kơ ih kiăng đĭ ai tui, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta pơčŭt pơčao, laih mă bruă hăng ƀu tơlơi kơ găl ôh. Tơdah ƀing ih thâo pơklaih ană Jrai ƀai kơ ta mơ̆ng čar Thái, brơi ƀing ih pơklaih hăng tơlơi mơak. Brơi ƀing ih pơklaih hăng tơlơi hiam klă. Tui anŭn gŏp ta kiăng. Ƀu djơ̆ ƀing ih klah kơnung pha djuai laih lĕ kiaŏ tui kâo, kâo dưi pơklaih, tui anŭn ôh met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn ƀu djơ̆ geh găl ƀơi anăp ană ƀôn sang, kŏn djơ̆ geh găl ƀơi anăp phung đaŏ kơ ƀing ta lĕ mơ̆n. Ta đaŏ Ơi Adai thâo khăp thâo pap, ta đaŏ Ơi Adai thâo mă bruă djơ̆ hăng tui hơdră Ơi Adai ñu kiăng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah kâo pơjưh hăng tơlơi pơhiăp kâo mông anai. Ƀiădah tơdah lĕ kiăng djơ̆ hăng tơlơi pran jua kơ ƀing ih hmư̆, laih brơi kơ ƀing ih đăng ký, laih anŭn chia sẻ, laih anŭn lăng, laih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp pơdŏng đĭ, dŏ tơi dơ̆ng kâo bơni lu. Dŏ hiam.